Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 2021 yorumları için beraber akşamı değerlendireceğiz. Bakalım 2021'de hepimizi neler bekliyor? Herkes geldiyse başlayalım. 2020 yılı için yaşattığı zorlu olayları hafızalarımızda yer edindi biliyorsunuz. Pandemi, eve kapanmamızı, hepimizin, tüm dünyanın evlerine kapanmasını, hayatın durmasını, yaşadığımız doğal afetler, bunları da unutmuyoruz. Çok ciddi doğal afetler de yaşandı ve hala bu ayda yaşanıyor. Tüm bunları tabii tetikleyen güçlü enerjiler. Astrolojide malefik gezegenler dediğimiz Plüton ve Satürn'ün kavuşumu, Plüton ve Jüpiter'in kavuşumu, Jüpiter bu arada benefik bir gezegen ve son olarak da Satürn ve Jüpiter'in, pardon Jüpiter benefik bir gezegen ve son olarak da Satürn ve Jüpiter'in kavuşumu vardı. Şimdi bu yoğun enerjiler sonucunda 2020 yılında pardon, çok zor günler yaşadık. Tabii 2020 yılında yaşadığımız zor günler bitti mi? Hayır. Bu bahsettiğim gezegen kavuşumları çok güçlü enerjiler ve bu kavuşumlar yaptıkları, yaydıkları enerjiler öyle çabuk bitmiyor. Şimdi 2021 için bunun devamını Covid-19 henüz başındayken 12 Ocak 2020'de Oğlak Burcu'nda 22 derecede Plüton ve Satürn kavuşumunun gerçekleşmesiyle başlayan döngüde siyasi, ekonomik ve yapısal anlamda çok büyük köklü, bir daha eskisi gibi olmayacak değişimler ve dönüşümler zorunlu olarak yaşadık. Arkasından 5 Nisan, 30 Haziran, 13 Kasım'da Plüto ve Jüpiter'le bu konu daha da büyüdü. Çünkü Jüpiter bulunduğu konuları büyütme etkisi var ve yanında zaten malefik bir gezegen varken hemen hemen gönüllü olarak konuları büyütüyor. Son olarak da 21 Aralık 2021'de sürekli 2021 diyorum. O kadar çok son günlerde 2021 üzerine çalıştım ki son olarak 21 Aralık 2020'de Satürn-Jüpiter kavuşumu yaşandı ve artık 200 yıllık sürecek ve Kova burcundaki döngüsü de 20 yıllık olacak hava grubu enerjisi tüm dünyada girmiş olduk. Yani öyle bir enerjiyle girmiş. Artık teknoloji devriminin yanında ekonomik ve siyasi devrimler de yapılacak. Çünkü Kova burcu bunu anlatır bize. Bu şekilde bir 20 yıllık döngünün vurgusu var. Kova aynı zamanda özgürlük, bireysellik, yenilik ve değişimdir. Aynı zamanda bu Jüpiter ve Satürn kavuşumuna sahip kıran da deniyor. Eski astrologlar daha önce bu kavuşumlarda büyük liderlerin hatta peygamberlerin doğduğuna şahit olmuşlar. Liderler, yöneticiler, krallar gibi büyük meziyeti olan insanların bu kavuşumlarda doğduğunu inanıyorlar. Elbette bizim için de bu geçerli. Yani bu 21 Aralık günü dünyada doğan o nesil çok güçlü değişimleri yapacak nesil. Önümüzdeki 30-40 yıl sonrasını dünyasını değiştirecek çok dahi bir nesil dünyaya geldi. Şimdi size Uranüs ve Satürn'ü anlatmak istiyorum. Uranüs özgürdür, gelenekseli olmayanı sever ve değişimi sever. Toplumsal ve sosyal konulara önem verir. Ani ve beklenmedik atılımlar, uyanışlar ve devrimi ve isyanı başlatır, anlatır. Uranüs'ün enerjisi tahmin edilemez ve heyecan vericidir. İşleri hızlandırır. Ve bu kişiler haritasında da öyle, ülkeler ve dünya için de öyle. Yani ne olduğunu anlamadan işler hızlanır, heyecan ve huzursuzluk yaratır. Evrensel aklı temsil eder. Bilim, havacılık, uzay yolculukları, yeni icatlar ve buluşlar, reform, özgürleşme, meydan okuma, isyan gibi çünkü devrim var içinde düşünebilirsiniz.
Satürn'de bizlere kısıtlamayı, sınırlamayı, yapı sınırlarını, güvenlik ve istikrarı, organizasyonu, kontrol ve yargıyı, yetki ve sorumlulukları, bilgi, gelenek ve geçmişe bağlılığı, olgunluk ve yaşlılığı, ölümü, ve Satürn ayrıca bizim dayanıklı olmamızı, mücadele ve konsantrasyona sahip olmamızı, karmanın lordu, zamanın efendisi olan Satürn aynı zamanda hayatımızda ektiklerimizi biçme konusunda da çok önemli rol oynuyor. Sizlere neden Satürn-Uranüs'ü anlattım? Çünkü 2021 yılında Satürn-Uranüs karesi yaşanacak ve bu Satürn-Uranüs karesinin enerjisi çok çok ciddi. Hem bireysel haritalarımızda çok ciddi bir enerji, hem dünyamız için, ülkeler için de çok ciddi enerjiler barındırıyor. Öncelikle karenin tetiklendiği tarihler 7 Ocak 2021'de Mars tarafından tetiklenecek bu açı, yani Uranüs-Satürn karesi, çünkü Mars artık Boğa burcunda ilerlemeye başlayacak. Arkasına 14 Şubat 2021'de, 14 Haziran 2021 ve 2021 yılı için diyorum, en sonda 24 Aralık 2021'de olacak bu. Yalnız bu kareler sadece 2021 yılına ait değil, aynı zamanda Satürn-Uranüs karesi, Satürn'ün 3 yıl Kova transitinde biz daha pek çok kere deneyimleyeceğiz. Bu tarihler 2021 yılına ait. Dediğim gibi 2023'ün sonuna kadar Satürn Kova transitini devam ettirir. Ee, Şimdi bu kareler bizlere öncelikli olarak bildiğimiz, alıştığımız düzenin, konforun değişmesi e, konusunu zorunlu kılıyor bizlere. Yani biz istesek de istemesek de konforumuzu değiştirmek zorunda. Satürn verdiği nedir? Bir düzen, bir alıştığı gelenekleri, kuralları sevmez, yani her şeyin Satürn olduğu gibi olsun ister. Ama Uranüs öyle değil. Beklenmedik şeyler yap. Yani pek çok şeyi değiştirebilir. Eski düzen kalmayacak. Bu kesin. Hepimiz için bu. Tüm dünya, sistemler için, kişiler için, gezegenimiz için. Şu anda yaşadığımız enerji bu. Yani 2021 ile buna böyle girmiş oluyoruz. Dediğim gibi 3 yıl bu devam edecek. Ani finansal ve ekonomik çöküş kapıda. Banka, sigorta, finans sektörleri yeni düzenlemelere girecekler, yasal değişimler yapacaklar. Hatta bankacılık sektörünün gitmesi de olası. Çünkü artık kağıt paranın hükmü kalmayacağı dönemlere gidiyoruz. Kağıt para da dijital paraya yerini bırakacak. O nedenle bankacılık sektörü ciddi ciddi yara alacak. Onlar da küçülecek. Onlar da teknolojiyle evrilmeye, yenileşmeye çalışacak. Teknoloji sektöründe yeni bir çağ olacak kesinlikle. Yeni buluşlar olacak. Tabii aksaklıklar da olur. Örneğin Uranüs-Satürn karesi bize aksaklık da yaşatabilir. Yani neden sürekli elektrik ve internet sosyal medya kısıtlamalarından bahsediliyor? Uranüs teknoloji ifade ediyor. Kova burcu da teknoloji ifade ediyor. Zaten Uranüs Kova'nın ikinci yönetici gezegeni. Ama Satürn Kova'da, yani teknoloji olan bir yerde, teknoloji ifade eden bir burçta transit yapıyor. Ve Kova'nın iki yöneticisi kare yapıyor. Yani Satürn'ün kısıtlaması elektrik üzerine, teknoloji üzerine olabilir, özgürlükler üzerine olabilir. Bunu bu şekilde de düşünebilirsiniz. Evet, teknoloji buluşlar var, icatlar var, ama aksaklıklar da var. Hak ve özgürlük kazanma var, ama kayıplar da var. Çünkü Uranüs ne yapacağı belli olmuyor. Yeni bir düzene yönelik siyasi ve sosyal atılımlar var. Sosyal hayat alt üst olduğu için insanlar tüm ülkelerde grup grup ayaklanmalar yaşayacaklar. Ya da düzenleyecekler. Yapacakları bir şey yok çünkü. İnsanlar da düzenden memnun olmadıklarının, bazı özgürlüklerinin bir şeyleri bahane ederek kısıtlandıklarını da düşünebilecek. Çünkü enteresan günlerden geçiyor. Devrimler, protestolar ve sivil huzursuzluk devam edecek. Uranüs'ün enerjilerinden biri de huzursuzluktu. O kadar hareketi önemseyen bir gezegen ki huzursuzluk da veriyor.
Zaten konforu bozulan insanlar, ekonomisi bozulan insanlar huzursuzlaşacak. Yani bunu da tetiklemiş oluyor. Terörizm ve radikalleşme olabilir. Uçak endüstrisiyle ilgili kazalar ve olaylar olabilir. Yine elbette 2020 yılında yaşadığımız gibi depremler. Depremler, yer sarsıntıları ve ani doğa olayları. Kesinlikle ve kesinlikle özellikle Uranüs-Satürn karesi deprem vaat ediyor arkadaşlar. 2022'de daha kuvvetli enerjiler olacak, daha çok var. Ama 2021 yılında da deprem vaat ediyor. Ülkemiz için Ege bölgesi, Ege bölgesi bilirsiniz. Ya dünyada her yerinde deprem vaat ediyor. Türkiye'nin de aslında her yerinde deprem vaat ediyor. Türkiye'nin sadece Ege kıyıları deprem bölgesi değil, pek deprem. Daha önce bu kareyi nasıl yaşadık? 17 Ağustos depremi biliyorsunuz. 19 Şubat 2001'de bir ekonomik kriz yaşadık. Zaten bu ekonomik kriz, bunun daha büyük versiyonu düşün. Onlar toprak grubundaydı, artık kovada olay başlıyor. Yani tamamen dediğim gibi 200 yıllık döngüler, yeni sayfalar. Onlar son bitişlerdi. Ve dünyada da örneğin Berlin Duvarı'nın yıkılması, özgürleşme, 11 Eylül saldırıları, terörizm. Bunlar sadece örneklemeler, daha olan pek çok konu var. Hepsini tek tek yazmak istemedim, sıkıcı olmasın diye. Bunun gibi etkiler düşünebilirsiniz. Şimdi Jüpiter'i anlatmak istiyorum. Jüpiter bilgelik, bilge, yüksek bilgi, genişlemek, açılmak, öğrenmek, öğretmek, büyük düşünmek, hukuk ve adalete vurgu var yine. Din, yabancı kültür, şans, bolluk ve bereket gezegeni, en büyük iyi gezegen. Bu gezegeni açıları ve enerjisinde dikkat edilmesi gereken konuları ya da yaşadıklarımızı abartmamak olmalıdır. Biliyorsunuz Güneş'ten sonraki en büyük ikinci gezegenimizdir. Bu yılın en önemli yine gezegen olaylarından biri 2021'deki zaten gündem konuları işlemek istedim bu akşam. Az önce bahsettiğim 21 Aralık 2020'de olan Jüpiter-Satürn kavuşumu. Yine yılın en karanlık ve en uzun gecesinde bu iki gezegenin kavuşumu, Kova burcundaki kavuşumu, bahsettiğimiz bu 200 yıllık ve Kova'daki 20 yıllık döngünün enerjisi şu şekilde çalışacak. Daha önceki toprak enerjisi 1802 yılından beri devam eden bir enerjiydi ve toprak bize kapitalizmi, maddeye olan bağlılığı anlatan bir enerjiydi. Artık hava enerjisi önemli, yani bilgi ve teknoloji önemli. Kova burcunda bu hava elementinde bu iki buluşmanın olması aslında gelecek dönemin ne üzerine kurulduğunu bize anlatıyor. Gündem artık bilgi ve teknoloji olacak. 2021 yılındaki Jüpiter-Satürn kavuşumuyla yaşanacak olası gündemler ne peki? Etkilerini hemen görülmese de, çünkü dediğim gibi 20 yıllık bir döngü, bunlar ağır hareket eden gezegen ve sistemi değiştirecekleri için değiştire değiştire bu oluyor. Teknolojide hayatımızı değiştirecek buluşlar, gelişmeler, bilgi ön plana çıkacak, aynı zamanda bilgi artık bir güç olacak ve bizim hayatımızda geliştirici etkileri olacak. Aynı zamanda bilgiyi negatif kullananlar olacak ve bunlar da insanların özgürlüklerini kısıtlayabilecek ya da insanlara bilgiyi kullanarak suistimal edecek. Elbette her çıkan yeni buluşun ya da icadın kötü tarafını kullanmak isteyenler de var, her zaman olduğu gibi. Eski bilgiler ve inançlar yok olurken yeni düşünce sistemleri ve yeni teknolojik aletler, uzayla ilgili konular, hatta yapay zeka ön plana çıkacak ki şu anda bile yapay zeka ne hale geldi hepiniz biliyorsunuz. Müthiş ilerlediler. Bu dönemden sonra hava ile ilgili konular, hava bağlantılı olarak iletişim, havadan elde edilen enerjiler, rüzgar gülü, güneşten yararlanmak gibi olabilir. Havacılıkla ilgili konuların hızlanması, yeni teknolojilerin bulunması,
Satürn dediğimiz gibi zamanın efendisi, Jüpiter seyahat. Bunların ikisini bir araya getirdiğiniz zaman zamanda yolculuğu da düşünebilirsiniz. Önümüzdeki 200 yıl içerisinde zamanda yolculuk da bulunmuş olabilir. Müthiş icatların olacağı, teknolojik gelişmelerin olacağı döneme girdik. Bu arada bu kesinlikle bir kova çağı değil. Kova çağı adlandırmıyoruz. Bu sadece kova çağının ön bir fragmanı olarak düşünebilirsiniz. Kova çağı olması için gökyüzünde sabit yıldızların kova burcuna girmesi gerekiyor. Henüz o gerçekleşmedi. Ve kova çağı için önümüzde bir 500-600 yıllık bir süreç var. Ben arada arkadaşlar mesajlara bakıyorum görebilmek için. Dediğim gibi kova çağı değil ama onun ön fragmanını izliyoruz. Kova çağı bundan daha müthiş olacak. Bu kavuşumun etkileri Ocak ortasından sonra çok kuvvetli hissedeceğiz. 15-20 Ocak arası zaten 15 Ocak'tan itibaren Merkür Retro enerjilere başlayacak. Ve Merkür Retro ilk önce Kova burcunda olacak. Yine gördüğünüz gibi Satürn ve Jüpiter'in olduğu Kova burcunda bir Merkür Retro. Ve zaten finans sistemleriyle ilgili çok ciddi gerginlikler ve sorunlar ortaya çıkacak. Satürn yavaş yavaş pardon, Jüpiter yavaş yavaş Satürn'den uzaklaşmaya başladıktan sonra yani Nisan sonrası da artık Jüpiter bizde şifalamaya başlıyor. Jüpiter'in şifalama enerjisi de var. Satürn'ün yanında olduğu için onu biraz fazla gösteremiyor olabilir. Zaten Oğlak'tayken Jüpiter'den yararlanamadık. Sadece var olan e, korona gibi ya da engeller, kısıtlama gibi sorunları büyütmeye yaradı Jüpiter. Ama artık Kova da daha etkin çalışacak. Ve dediğim gibi Satürn'den uzaklaştıkça artık Jüpiter'in enerjisini hepimiz göreceğiz. Merhaba Müge Hanım, hoş geldiniz. Şimdi ikizler yay aksındaki ay düğümlerini anlatmak istiyorum. Ee, Yine ay düğümleri 2020'de de ay düğümleri ikizler yay aksındaydı. Yani 5 Mayıs 2020'den beri ikizler yay aksında ay düğümleri transitleri devam ediyor. Bu döneme vurgu da mutluluğu uzaklarda değil yakınlarında ara. Zaten 2020 gündemi bizim için nasıldı arkadaşlar? Hepimize ay düğümleri de eşlik etti tabii bu konuya. İşte vurgu orada. Yani uzaklara göndermedi. Herkes evinde. Evinde ve ailesiyle. Yakınındaki markete gidebildi herkes. Uzaklardaki markete gitmedi. Uzaklar yok. Çünkü yay uzaklar. Güney ay düğümü yayda olduğu için hiçbir şekilde bireysel olarak gündemimizde uzaklar yok. Ülkeler olarak da dış ülkeler olarak da yine ticareti de etkiledi tabii. Yani yine onlar için de aynı şekilde seyahatlerde sorunlar, kısıtlamalar, işte turizm aynı şekilde engeller. Ama ikizlerde kuzey ay düğümü var. Yakın çevre ikiz. Ve yakın çevrede olmamızı istiyordu 2020 yılında gökyüzü. 2021'de de gökyüzü yine kuzey ay düğümü, ikizler, güney ay düğümü yay aksında ve yine bize aynı mesajı. Yakında ol, uzaklara gitme. Gökyüzünün 2021 yılı için vaat ettiği konu bu. 18 Ocak 2022 yılına kadar ay düğümleri burada transitine devam edecek. Ayrıca tutulmalar yine tabii ki bu aksta olacak. İkizler yay aksında tüm yıl ay tutulmaları, güneş tutulmaları yaşayacağız. Bu tutulmaları herkes haritasına göre tabii ki değişecek. Ama dediğim gibi vurgu ikizler yay aksı üzerinde. Gökyüzünde gördüğünüz gibi artık hava ağırlıklı enerjiler var. Buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Bilgi ve araştırmanın, paylaşmanın önemi artacak ve bilginin değerinin anlaşıldığı günleri yaşayacak. Akademik ya da entelektüel bilgi gündelik bilgi haline dönüşecek. Herkesin anlayabileceği şekilde halka inecek artık o. Yukarıda kalmayacak. Bu süreçte bilim herkesin anlayabileceği, faydalanabileceği bir hale gelecek. Zaten hepimiz değil mi virüs sayesinde pek çok şey öğrendik. Sürekli haşır neşiriz, sürekli hastaneler, doktorlar pek çok kişiyi dinliyoruz. Ne kadar aydınlandık, ne kadar çok temizliğin işte el yıkamanın bile ne kadar çok önemli olduğunu öğrendik değil mi? Pek çok şeyi engelliyor, işte mesafeyi falan. Yani
Belki doktorların daha çok bildiği şeyler yavaş yavaş bize de geliyor. Yani biz de öğreniyoruz. İstemesek de öğreniyoruz. Çünkü sistem zaten bunu koşul kılmış. Sen artık bunları öğreneceksin diyor. Bu dönem bu diyor. Peki bu dönemin en tehlikeli yanı ne? Örneğin bilgi akışı çok hızlı. Çok hızlı olmasıyla alakalı çok feci de bir bilgi kirliliği var. Evet, kafamız karışıyor. Çok kirli bilgiler var. O başka diyor, bu başka diyor falan, böyle bir şaşırıyoruz. Burada önemli olan kişilerin e, konu hakkında araştırmaları e, ve sorgulamadan hiçbir bilgiyi kabul etmemeleri gerekiyor. Ayrıca her şeyi bildiğini sanan kişiler de çok. Yani ya yüzeysel okuyor ya da o konu hakkında bir şeyler bildiğini düşünüyor ve o şekilde hareket. Yani bunları da ayırmamız gerekiyor. Yani kimden ne dinliyoruz ve söylediği bilgi doğru mu sorgulamak. Biz şimdi bu kadar kolay bilgiye ulaşırken bilgiyi kullanma konusunda da iyi olmalıyız. Bu da önemli. Ee, Uzun eğitimler, videolar, bu eğitim alanını çok etkileyen bir konu. Yine bak, bakın burada ikizler ve yay aksına vurgu var. Yani ikizler yay da eğitimi anlatıyor. Kesinlikle yerine artık kısa videolar, kısa eğitimler ve hap bilgilere bırakıyor. Artık klasik eğitim teknolojiyle birlikte dijitalleşmeye başlıyor. Ve yeni eğitim modelleri çıkacak arkadaşlar. Eğitim sistemi de değişen sektörler olacak, aynı bankacılık gibi. Yani kısmen online ya da kısmen örgün eğitim olabilir tabii ki. Ama evrilecek. Yani bir şekil eğitim de evrilecek. Ayrıca Kuzey Ay düğümünün İkizler Burcu'nda olması bize uzaklar yerine yakın çevremizi önemli olduğunu, az önce bahsettiğim gibi ülkemizde olmamız gerektiğini de anlar. Pek çok kişi şaşırdı, ne yapacağını bilemedi değil mi? Yazın ve kışın hala gündemde bazı ülkeler örneğin kapatmış sınırlarını. Yani hala bu gündem var. Çünkü bu gündem kalkmadı. Şimdi bu yıl ayrıca her yıl olduğu gibi tabii ki 3 tane Merkür Retromuz var. Ama Merkür Retroları hava grubunun. Yine bir havaya vurgu. Önce ilk retromuz Kova burcu, arkasından İkizler ve en son Terazi burcu olacak. Ve hava grubunda olması sebebiyle akıl, zeka ve iletişime vurgu var. Covid-19 hakkında pek çok astrolog yorum yapıyor ve hepsi farklı farklı zamanlar veriyor. Ama şu bir gerçek, Covid-19 hayatımıza Satürn'ün Kova burcuna girmesiyle, yani Kova burcu transitiyle bir başladı. 2020 Mart ayında bize bir göründü. Mahvolduk, hepimiz evlere kapandık. Yani Kova'dan çıkmadığı sürece Satürn 2023 yılının sonuna kadar biz Covid dünyadan kalktı kelimesini kullanamayacağız. Ne zaman ki 2023'ün sonunda artık Satürn Kova'dan çıkacak, balığa geçecek. O zaman Covid-19 tüm dünyadan kalkmış olacak. Ama ondan önce olmayacak arkadaşlar. Ülke olarak tabii ki yavaş yavaş olabilir. Yavaş yavaş kalkabilir ama tamamen silinmesi 2023 Kova, pardon, Satürn balık transitiyle olacaktır. Kova burcunun hava elementinde bir burç olması ve Satürn'ün bu burçtaki sınavı nefes alamama ve havada oluşan mikroplar konusunda dikkatinizi çekerim bu. Şöyle bir şey var. Kova hava grubu, solunum yollarımızı da anlatıyor. İkizler de ciğerleri anlatır. İkizler de kuzey ay düğümü. Ve Satürn havayla ilgili kısıtlama veriyor. Ve mikrop anlatıyor. Neden mikrop kapıyorsunuz COVID-19 ve nefes alamıyorum. Böyle bir vurgu yapıyor. Gökyüzü zaten yaşadığımız her şeyi anlatıyor. Sadece okumasını bilmek. Gerisi bu. Bu yıl ayrıca aşılarda kaos olacağı yine öngörülmüştü. Mutasyonun da Kasım-Aralık ayları için yine olacağı öngörülmüştü.
Kova burcunda Jüpiter'in olması bizler için kesinlikle ve kesinlikle büyük şans olduğunu düşünüyorum. Onun sayesinde şifalanmamız çabuk olacak. Dediğim gibi bu Jüpiter'in Satürn'den ayrılmasıyla birlikte Nisan'dan birlikte hızlanacak. Nisan ayından birlikte. Çünkü o zamana kadar Jüpiter Satürn'ün yakınında olmuş olacak. Ve biz daha çabuk şifalanacağız. Onun dışında bir de Nisan'a kadar Ay düğümleri Neptün karesi var. Ee, Yani ortam, kaos, bulanık, insanlar bir şeyleri net göremiyor. Gördüğünüz gibi aşılar hakkında pek çok şey konuşuyor, enflasyon hakkında konuşuyor. Yani bir şeyler net değil. Bunun sebebi Neptün, Ay düğümleri tek karesi var gökyüzünde. Neptün de aslında bize şifalanmayı anlatır. Ama belirsizliği, netleşmemeyi, netleşmeyen konuları da anlatır. Ve bu zaten belirsizlik bu kaosu tetikleyen durum. Ama bu dediğim gibi Nisan itibariyle bu da bir şey. Onun dışında pek çok kere kısıtlamalar ve yasaklar gelebilir. Özellikle 3 ay, ilk 3 ay. Mart ayı çok zor olabilir. Ülkemizde yaşanacak karışıklıklar ya siyasi ya da doğal afetle ilgili olabilir. Sadece bizim ülke değil tabii ki bu. Ama yani ilk 3 ay sıkıntı. İlk 3 aydan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle Nisan'dan. Ben herkese mutlu yıllar dilerim. Tüm anlattıklarım dünya genelindeki etkiler. Herkesin hayatında nasıl bir etkin olacağı elbette ki bireysel haritalara bağlıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi yorumlarınızı okumak istiyorum. Dilek Hanım merhaba. Tülin Hanım merhaba. Bu arada kişisel haritalarınızla ilgili 2021 yorumlarını düşünüyorsanız Session Heroes'ta kişisel haritalarınıza göre 2021 hakkında yorumlar yapıyorum. Oradan başvuruda bulunabilirsiniz. Bu şekilde bireysel haritanız 2021 yılında nasıl çalışıyor öğrenebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. İsterseniz cevaplayabilirim. Sonra size anlatmak istediğim bir şey var. Soru yok sanırım. Ee, Bunu anlatmak istiyorum. Bugün 22.36'da kendinize bir yaratım panosu yapın. Zaten duymuşsunuzdur yaratım panosu. 22.36 neden dedim? Gökyüzünde güzel bir üçgen var. Bu güzel üçgeni değerlendirmeniz güzel olur diye düşündüm. Ben genelde her yıl yapıyorum. Kızıma da yaptırıyorum ve yaptıklarımın da olduğunu görüyorum, mutlu oluyorum. Hayal panosu da diyorlar. Buna hayal demeyelim, yaratım panosu diyelim. Yani sizin kafanızda tasarladıklarınız diyelim. Çünkü görsel bellek çok önemli çalışıyor burada. Tabii ki dua ediyoruz. Allah'tan hayallerimizle ilgili, istediklerimizle ilgili dualar yapıyoruz, istiyoruz. Ama istediklerimizi yazıya dökmek, fotoğrafla birlikte, yazıyla birlikte ya da çizersiniz, çizmek de olur. Paylaşmak ve onu artık kalıcı belleğe atmak çok önemli. Çünkü artık onu zihin oldu olarak görüyor. Yani oldu bitti bunu olarak zihin algılıyor. O nedenle bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Oturun bu akşam dediğim gibi
22-36'da yapacağınız şey işte nasıl, ne istiyorsunuz? Şu ülkeleri gezmek istiyorum. Yazın. Ülkelerin bayraklarını çizin. Altına yazın şu ülkeleri gezmek istiyorum. Araba almak istiyorum. Arabanın fotoğrafını yapıştırın ya da modelini yazın. Şu arabayı almak istiyorum. Ama detaylı. Tüm hayallerinizi dökün kağıda. Sonra onu kaldırın. Arada bir bakın. Arada bakabilirsiniz. Bir yıl sonra tekrar o kağıdı açın. Bakın neler olmuş o kağıt. En az %50'sinin olduğunun garantisini size veriyorum. O kağıda yazdıklarınızın %50'si kesin oluyor arkadaşlar. Lütfen bunu deneyin. Hayattaki hayallerinize kavuşmak için bu da farklı bir teknik olduğunu biliyorum. Lütfen deneyin. Tekrar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar mutlu yıllar diliyorum.